Our special guest, Shri S Keasho Yimchunger, Honorable MLA Nagaland, is here. Before speech by our special guest, Shri S Keasho Yimchunger, Honorable MLA Nagaland, and that will be followed by the declaration of TDFA Cup 2021. Before I pray, I would like to read some scripture portion is taken from Proverbs chapter 3, verses 5 to 6. Numbers 91:11. God our Father, the Creator and the Sustainer of our life. This program, with all these things submitted into your mighty hand. And I pray in Jesus' name. Amen. I take this opportunity to thank our special guest for his love and support towards Tuensang District Football Association and family. I would also like to thank the official of TDFA and Plan Committee for their constant support and cooperation in making this event a wonderful one. Honorable Sir, we the family of TDFA want to show you a small token of love. Therefore, I request our Honorable Sir to kindly stand on your feet and receive our love. Thank you, everyone. Speech by Shri S Keasho Yimchunger, Honorable MLA Nagaland, our special guest. Thank you, Gambhir, Miss Masinlati Ong, for the time. Respected convener of the organizing committee and esteemed colleagues, respected president, TDFA and esteemed colleagues, respected pastor, KBC Tuensang, respected Superintendent of Police Tuensang, Commandant 3rd NAB Tuensang, ADC, SDO Civil Tuensang, and officers from different departments. Respected President NDTB Tuensang Region and his colleagues, President NDTB 50th Shamator Chessore and his team colleagues, respected my friend Mr. Bini Khemungan, former President TDFA, respected my friend Mr. Changsang, President BJP Tuensang Region. First of all, I would like to thank our Almighty God for His mercy and blessing such a beautiful day. I would also like to thank all my colleagues from Kohima, Dimapur, Shamator and Tuensang. And my special big thanks to my sis Alula and her friends. Also big thanks Baba Kaimang, my brother H Wungto Chang, ex-candidate, leaders from different organizations, and all the participants, and my dear people of Tuensang. Aji tu ami bishi khushi ase. Ami 58 Shamator Chessore by-election te elected kuri kena aji first amar Tuensang District Football Association khan pra program dangor kuri kena moi ke yate bhag lobole privilege dia toh hoile ami bishi khushi ase. Ami bi Tuensang para jonom kuri kena dangor manu ase. Amar laga area te bi ami ekbar bi jabole time ola nai, hoile bi aji toh first amar la blessing, amar la district te ahi kena rakhai dibole time ola toh hoile bishi khushi ase. Etu nohoi kena baba khan, gaonbura khan, tabashi khan kiman ahi kena ase, apni khan sob logote Isor laga morom etu bi janai ase. Ami bishi kotha na kobo, sob pra ki tu ki ase jani ase. Ekta duita kotha pra hi apni khan logote chari dibole mon ase. Sobse age te aro thank dia tu organizing committee khan, what is the importance of sports? Value of sports tu ki ase etu jani kena tai khan etu organize kurise. Through etu pra ama khan bi age jabo. Ama khan bi, hoi, education pra ama khan manu, iki naka manu hoile bi iman manu ke khitabo napare. Hoile bi ama khan ki pare etu through sports line pra hoile bi ama khan bi state level te, international level te ek din nohole ek din tu, aji tu yate khili ase Tuensang te, kali tu manu jaga te bi jai kena khilibo. Expect dangor rakhi kena organize kurise, moi bishi khushi pa ase. Ahibole laga din te bi department logote bi milai kena ekbar tu host kuribole laga rasta bi bisaribi. Tuensang district laga MLA khan pra bi support kuribo. Youngster khan kinaka through sports pra upliftment kuribo, etu ama khan bi ever ready thakibo. Keep in touch kuri kena ahibole laga din te kam kuri jabo. Aro moi etu DDFA aro organizing committee khan ke enaka advice aro encouragement kuribole mon ase. Etu laga kam tu ketia bi nacharibi. Hodai sal enaka organize kuri thakibi. Aro kile ama khan under 14 age khan ke bi privilege dibo lage. Ama khan pura manu logot jai kena participate kuri thakile bi jitibo napare, champion napai. Ama khan tu itu jitu poisa laga bi investment ase, players khan tu time dibo napare, aro coach khan kinibo napare, eneka laga problem bi thakibo, ama khan tu tok manu ase. Hoile bi ama khan pra kuribo napare, to under 14 khan ke bhal pra train up kuri, kuri, kuri jaile tu tai khan under 14 laga group te khili kena naparile bi tai khan ketia senior level te ahi jabo, tai khan ek din nohole ek din tu Tuensang district manu pra bi champion cup lui kena ahibo koi kena moi tu bhabi ase. Aro etu nohoi, manu district khan tu bishi focus kuri kena important dia tu women khan ke bi de. Maiki khan bi sports through khili kena etu pra nijor la future banai loi kena thaka bishi ama khan sob pai ase. Etu karne senior players khan hi nohoi kena next pra toh hoile under 14 khan aro women khan ke bi time organize kuri kena tai khan ke bi privilege dile toh ama khan Tuensang bi age baribo koi kena moi etu committee khan aro official khan ke suggestion ekta rakhi di ase. Participants khan ke moi etu kobole mon ase, sports etu toh hoile bishi important. ekta ase, aro ekdam dunia te popular game tu hoile football ase. Ama khan sob jane ase. Ketia ama khan yate profession di dibo, tate ama khan benefit bishi ase. Sports pra teach kure ama khan ke, etu khan sports pra ama khan ke teach kura item bishi ase. Hoile bi tate moi bishi bhal pa tu, ketia sports te ama khan full time di kena etu profession hoi jabo, ama khan laga physical benefit ase koi. Physical benefit tu ama khan health tu hi wealth ase koi kena jane. Aro number 2 te ketia sports te mon di jabo, discipline tu tai automatic, manu na shikale bi, manu na koile bi, etu game automatic ama khan logote discipline learn hoi jabo koi. Aro bi moi bishi bhal pa laga ekta through sports te ketia ama khan mon dibo, discipline, to, yes, discipline and respect bi ahi jai koi. Manu ke kineka respect kuribo, sabi to, ama khan ke learn manu para na koile bi, ketia etu laga kam te ama khan mon di jabo, ama khan laga mindset te automatic manu ke respect kuribole bi ahi jabo koi. Kiman bhal. Aro ekta moi bishi bhal pa tu value of teamwork. Value of teamwork tu tate para learn kure koi. Sabi, manu jama kuri kena kam kura te takut kineka ase, etu tate para learn kure. Kile ekta team ekta 90 minutes khila time te ami ekla hard work kura para ami ekla takut di kena khila karne jiti bole nohoi to. Amar laga sathi para bhal pass kuribo lage, next sathi para bi bhal play kuribo lage. Eneka passing, passing, passing kuri kena goal kure to. To tate para automatic ama khan ke value of teamwork, etu bi ama khan logote ahi jai koi. Aro last te ami bishi khushi pa laga tu lasting friendship thake koi through sports para. Bobinath Nagaland, declare of DTFA Cup 2021.